Агбандага бастага экинчи көрүмдүк школ-интернаты Стенис уроктарын экинчи жыл апарча Артём Тинников. Мындагы хазыктар уен палуларына 9-ка көнүктөрөргө ар. Анын Артём Григорьевич оларны шат жерлерин идерге чөптөп алган. Ол кыздар поскоолунан мылтыктар идерге ыкынып чапсынгандар. Үгүрөтчү кызынын палуларынын күчтөнүүсүн көрүп баскы сагыс берен. Нугай шарабыз пулеметтерин, автоматтарын сын шат жерлерине тү идерге. Артём Тинников тынагдагы полиция майоры. 9-нан палгыл сидер бенже. Амбаданын музейинде сын тереглер бар. Шарыдык алып алган улгандарды музейзер апар келерге. Балалар пускаранын көрүп, туттулап алгандар тереглерине. Уроктор тузунда база ускулар кружокта 9 барсыган. Эди Максим база Дягтёровтун пулемёттары, ППШ автомат, снайпер винтовкасы СВД, наганнар идилгендер. Улгандар бул көздүгүнө шиңстин тереглери деп атап салганар. Вырывать полгопаны. Это мунда пди прай круглый фок и тхап пди. И мунда пди тхап хап. А пудишкта то вы пди. Амвада турозна эхкенджи хадалында улуг музей. Мунда полиция службаларынан алынжа көздеглері. Тузалынларға шарадыл бен жатқан палалған тереглер хайралалча. Елбек Шенгсің шетон жылына шарылған хостер көзде ирче. Оларға қозы палларының тоқыстары тұрғызылып бардылар. Мұнда хатиерлерді көріп, олар аға қынып, бұстары ит балықпаның бізге жоқтанар, андығындығы немейт салдып, мұнда ғорыпты, конкурсты, арылысқанлар, шақсы көздік, жетіге жеткенір. Амды болғанлар бұстарының еткен тоқыстарын, сын тереглерінің тегінестіршелер. Неме жоқ терзің? Тереглері көй. Максим пулеметтің тегілектері жүрше. Андар мұндар айлынша. Елбек қадышадың шиңіз тұтқына 7-10 жыл тұлшатқында Шарыдов бұл тоқыстарды бұрай едегі сағын қос. Бастағызның бұл музейзе экскурсия алып келгі ұспаларды. Үйін тергілерді көрілі білген әрхаде олар бұрай технически старназының. Аны уже каждый палы пұлсызынға сағын, пұлсыздың сағызының қайдық тергедір. Аны сағынып, хостарын етіп, макеттер етіліп, и темініп, амғайшыдары, амтус-тус, амперы вызтықыға алып келгіпсіз. Соның олғанлар еткен дерегілер, аймақ басқа көздегілерге сығарыларлар. Мұнда өн сағысты шарат береге керек. Пушколының ұстап бастам, үгіретшілер, олғанларына шерзубысқа қынырға, аны арашелерға үгіретшеткенері болша. Олғанларының бұда шарт дерегілерін қынып, прайкүстерінің еткенері аға керетші.